Aha! Saluto! Au, eble, bonan postagmeson. Mi chatus racconti iam ete pri, do, mi mem. Nun tempe mi havas mian diskvendejon, citi in Stockholmo. Set, ne gravas. La kristnaskon mi celebras cion jaron kun mia familio, kun mia du fratinoj. Ili havas inte si ses infanoin. Ah, kan anko ili havas infanoin, kai ni celebras cion kune, cion kristnaskon, kun iliai amikinoi, kai estas multe da bla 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 bla. Kai estas ets hundo kuras cien kai reen, tien kai reen, kai estas multe da bruo, kai eble pos longa jaro mi chatus pli bone riposi ol celebration, sed tamen kristnasko estas ciam kristnasko, ĉu ne? Pos kristnasko estas noviaro, kai vi scias ke mi ĉiun jaron mi celebras la noviaron en la butiko tutte sola ĉe la dekdua horo kaj mi celebras ĉi tie, se estas la loko por mi, sed kristnasko kun fratinoj kaj infanoj estas ĉiam kristnasko. Kaj mi volas diri al ĉiuj, kiu aŭskultas ĉi tion, al vi ĉiuj de mi plej bonan kristnaskon, kiun vi povas imagi.